Comparative adjectives. Hoy otra vez toca repasar los adjetivos comparativos y nos centraremos en los adjetivos cortos a los que les tenemos que añadir ER para comparar una cosa con otra. Me explico para los que no sabéis cómo funciona esto. Cuando quieres comparar dos cosas en castellano, pues le colocas la palabra más delante del adjetivo. Esta casa es más grande que la otra, esta casa es más pequeña que la otra. Estos deberes son más difíciles que los otros. Bueno, pues en inglés se puede hacer eso también, pero solo se hace con los adjetivos más largos, como os he puesto aquí de ejemplo difficult, beautiful e important. Esos tres adjetivos, si os fijáis, tienen tres sílabas. Difficult, beautiful, important. Hoy solo nos vamos a centrar en los adjetivos de una sílaba, o bueno, más bien los de una sílaba o los de dos que terminan en Y. Hay algún adjetivo más de dos sílabas que también le colocaremos un ER al final para formar el comparativo, pero en general vamos a centrarnos en eso, en los adjetivos de una sílaba y los de dos sílabas que terminan en Y, que a esos adjetivos no se les coloca more delante, que es como se vio en los tres ejemplos que os acabo de poner: more difficult than, more beautiful than, more important than. Pues esa palabra more, que equivale a más del castellano, pues no lo vamos a utilizar con los adjetivos cortos. En vez de poner more delante, vamos a poner ER al final del adjetivo y ya no nos hace falta poner more. Eso es lo que hacemos con los adjetivos cortos. Normalmente, los que nos estáis siguiendo con el libro veréis en la página anterior que tenemos unas tablas con cómo se forma cada terminación ER. Pero bueno, en los tres ejemplos que os voy a poner ahora veréis cómo funciona esto más o menos, os lo explicaré un poco. The dog is cleaner than the cat. El perro está más limpio que el gato. Pues veremos aquí el adjetivo clean, una sílaba, ¿no? Termina en ER, eso, cleaner, quiere decir más limpio. Cleaner than, más limpio que. Y no hace falta poner la palabra more delante de clean. You are bigger than me. Pues eso, tú eres más grande que yo. Pues aquí lo mismo, tenemos el adjetivo big, grande, que se convierte en bigger, más grande, con ER al final. Pero fijaos también que tenemos ahí en negrita la letra G, porque hay una doble G, se duplica la G, porque big es un adjetivo que termina en una vocal y una consonante, I, G. Pues en estos casos lo que hacemos es coger la consonante, que en este caso es G, y la duplicamos, ponemos dos Gs. Bigger, con doble G. Y acordaos que bigger ya quiere decir más grande. Bigger than, más grande que. Charlie's brother is uglier than him. El hermano de Charlie es más feo que él. Pues aquí tenemos un ejemplo de un adjetivo de dos sílabas, pero cuando no está en su forma comparativa termina en Y. Sería ugly con Y. Pues, ¿qué hacemos con los de dos sílabas que terminan en Y? Pues lo mismo, le añadimos ER de alguna forma, pero también lo que tenéis en negrita ahí es la I latina. Cambiamos la Y por I latina y colocamos ER al final. Entonces, ugly se convierte en uglier, pero con I latina, no Y. Y otra vez, tened en cuenta que uglier ya quiere decir más feo. Ugly es feo. Más feo es uglier. Uglier than ya quiere decir más feo que. Y no nos hace falta poner la palabra more. Pues lo que es este tema yo creo que es fácil de entender, pero lo que pasa con los comparativos es que como los formamos de una manera que no tiene nada que ver con cómo lo hacéis en castellano, pues cuesta un poco que os salga al principio. Entonces, bueno, pues habrá que practicarlo.